cotton candy. If you ate all that, you'd have enough energy to run around the whole world. Yeah, when is this sugar gonna wear off? No, no. Oh, all right. Didn't I get you already? Every day I'm shuffling. Shuffling. Step up fast and be the first girl to make me throw this cash. We get mine, don't be mad, now stop. Al 5 jaar op rij, de slechtste supermarkt van Nederland. Ga je dat nog betalen? Nee! Ja, je betaalt ons hele leven niet. Lidl, laagste kwaliteit voor de hoogste prijs. En ik hoop dat jullie het fijn vonden, want